Diyos maray na aga po mga tugang, maluhod po kamos. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Prayer to Saint Anthony of Padua. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy, even when on earth, to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi, laban sa bagyo, asan iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamate ang ina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuuto na Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kang samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumuutan asin mga pagrugari sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tayo. Sa liwat, Diyos maray na aga, sa indo mga tugang, ngunyan po Martes, sa inot na simana, sa panahon ng Kwaresma. Ang sa tuya pong mga mass intentions, iyo po ang mga minasunod. Mga pasasalamat, dulot, kan Kamalig Sales Hardware. Pasasalamat man kan Tripulca family, kan Logronyo Batalyor family. Pasasalamat man Bivar F. For good health of our family, dulot ni Gloria Losada Ladip. Pasasalamat ni Antonio Belir and family. Pasasalamat kan Palacio and Lorejo family. Pasasalamat man ni Albert L. Orlain and Presto. Pasasalamat man ni Cel Santillan. Para sa espesyal na kahagadan ni Soto F.
para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Z, dulot ni Mami and Daddy, sa kalag ni Felix Sr., dulot ni Bless, sa kalag ni Ray, ni Lily Raitana and family, sa gabos na kalag, dulot ni Bibar F, sa kalag ni Presentasyon and Natalio, sa kalag ni Melba, kan Espartines family, sa kalag ni Alwin Nomer, dulot ni Hailey Nuida, sa kalag ni Perla and Hilario, dulot ni Gloria Losada Ladip, sa kalag ni Daniel, dulot ni Concordia Alcazar, para sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot ni Antonio Belir and family, sa kalag ni Francisca, dulot kan Orlain Chavez and Peralta family, para sa death anniversary ni Donata ni Antonio, dulot ni Beth Azotea and family, sa kalag ni Francisca, dulot ni Albert L. Orlain and Presto, sa kalag ni Aston Joseph, ni Adrian, June, dulot kan Bigtas, Ashley, sa kalag ni Dennis, dulot ni Sarong Anonymous, sa kalag ni Elida, dulot ni Emma Chan and family, sa kalag ni Dominador Jr., dulot kan Rapuson family. Banwaan ng Diyos, matindong nga po ang gabos sa pagpuon kan sa tuyang Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, sin kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagorananta, pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako untan sa tong makasalan, tangani magkanig kitang magsilibrar kan banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamahan, asin sendo mga tuga, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, ganay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sendo mga tuga, na ako ipamili sa kagurangan tang Diyos. Mahirak man lugod sa tuwan Diyos na makakamahan, asin pakapatawada ang sutong makasalan, darawit sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, hilingaan sa imong pamilya, asinwarasan tanganing sa atubangan mo, magbanaag an sa imong isip, an sa mong isip, hulikan sa imong kabuotan. Sa gawe, sa paagi ni nisikbi na kanhawak, huli kay Kristo sa kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabuhay sa naghahadi sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon.
Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himatian po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Anuran asin anyelo, minahilig hali sa langit, asin dain na minabalik duman sagpod na daim matubigan ang daga. Tanganing makapabunga, asin makataunin banhi, sa nagtatanom, asin tinapay sa nagkakakan. Siring man kaiyan ang tataramon na minaluwas sa nguso ko. Dai minabalik na daing bunga, kundi inutob ang sakong pagbuot, asin hinahaman ang katuyuhan na pinagsubulan ko kaiyan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Umawa nindo ang kagurangnan sa kaibahan ko. Sarabay kita sa pagmuraway kan sa iyang ngaran. Hinanap ko ang kagurangnan asin sinimbag niya ako. Ilinigtas niya ako sa gabos kong natatakutan. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Maghiling kamo sa iya asin mapapano kamunin kaugmahan. Asin ang sa indong lalawgon dai mapapasupog. Kan mag-aagrangay ang dukha, dinangognin kagurangnan. Asin ilinigtas sa gabos niyang kahorasaan. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Ang mga matanin kagurangnan yaon sa mga banal, asin dinadangog niya ang sa indang inagrangay. Ang kaanggutanin kagurangnan tumang sa mga tampalasan, tanganing mapara ang sa indang girumdum sa daga. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Kung ang banal minaagrangay, dinadangog nin kagurangnan, asin ililigtas sa gabos niyang kahaditan. Ang kagurangnan harani sa mga pusong nagtitios, asin ililigtas niya ang mga nahalian nin paglaom. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Babasahon na ginuno sa Ebanghelyo ni sinurat ni San Mateo. Kamarawayan sa imong kagurangnan. Kung kamo mamibi, day kamo minataramon, arog kan mga pagano, na paghuhuna, na himation kan kung magamit ng dakol na tataramon, day mag-arog sa inda, bawa kang maghagad, aram na nin sa indong ama ang kaipuhan nindo. Maga pangadji kamo siring kaini. Amanyamo na yaon sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadian mo, kuyugon ang bot mo digdi sa daga, nin siring sa langit. Ang samong kakaanon na sa aral daw, itaw mo sa muyang unyan, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring kang pagpapatawad niya mo sa mga nagkasala sa muya.
Hari kay pabayae na madaog din sugot, alagad agawon mo kami sa maraot. Kung ipatawad nindo sa mga tao ang sa indang mga kasalan, papatawaron man kamo kan sa indong Ama sa langit. Alagad kung sinda indo patawaron, dahil man kamo papatawaron kan sa indong Ama. Iyon niyan mayroong barita ni sa tong kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Marahay na aga po sa indong gabos. Inat po sa gabos, ako po nauugma na nakapag-misa ako digdi po. This is my first time to celebrate Holy Mass digdi po sa shrine kan St. Jude. For the information of everybody, everyone, saro po akong chaplain sa Philippine Coast Guard. So, ako po ngunyan sa indang nakuha, wala man po akong, dahil po ako nag-iba sa inda, asin wala man po akong activity. Kaya ako po sa inda pong nahugot para magmisa sa Indo, ngunyan pong aga. But anyway, ngunyan po na aga, and kung magtagalog man po ako, pasensya nindo, ako po dahil po ako taga Bicol, no? Ako po na taga Samar po ako. I'm trying to speak Bicolano and I'm studying Bicolano for me to have another language, no? Na para po kung matransfer man ako sa iba, tatao ako magbinikol. Tapos dainindo ako maipapabakal. Dainindo ako malilibak, tatatao ako magbinikol. So, iyo po ngunyan ang sa kuya pong struggle para po totally delivered, especially homily in a Bicol language. Pero, dahil ka pa man po talaga, dahil pa ako fluent para po magtaram ki Bicol. But I tried to speak Bicolano. So, tapos na po na akong humiliya. Okay na po ito sa Indo. So, ngunyan po, papagiramdam kita, especially sa satuya pong Ibanghilyo, na sa tuya pong pigbasa, saro po sa pinakamagayon. Pinakamagayon ba? The most beautiful gospel. Because the Lord's Prayer, or ang umanyamo, ay di nato dadangog kung ano po ang igwang totality between our desire and God's grace para po sa tuya. When we pray the Our Father, ini po ang iya pong kahulugan nagtatao po sa tuya, ki-guide, naging meaningful at sa tuya pong communication pasiring sa iya. At the same time, one of its most powerful reason about forgiveness. So, sa tataramo na forgiveness, iyo po yung pinaka-dipisil, pinaka-masakit po para po sa sarong tao. How can you love your enemy? Sisay po sa Indo nakapag-try na kamot aniya ang sa iya pong kaaway. Igwa na po. Sisay po, raise po kan kamot nindo. Nakapagpatawad na po, nakapag-forgive kan sa iya pong kaiwan. Kung wala pa, kung dai pa, ibig sabihin, pagpapagiramdam kita na yaon ka sa laog kan kwarisma. Na you need to have the heart of being like Christ, na tatao, magpatawad kung anuman ang kasalan na nagibo kan sa imo pong kaiwan, sa imong tugang. So, igwani nagtaas ng sarong kamot na nakipag-reconcile na siya. But majority of us, siguro dahil pa kita na pag-reconcile sa mga tao na piglibakta, sa mga tao na
raot niya to sa mga tao na igwa kita nin sama nin loob sa inda po. So kung iyo po yan ang dapat niya to mahiling na dailang po ang paglaog kan Kwarisma or Ash Wednesday, nagpuon kita, napigpagiramdam kita, nakita abo, mabalik sa abo. But this is also this time is also part of processing ourselves on how to be reconciled to others, and how if we reconcile to others, we also reconcile to God. So yun po yan. Kaya inot sa gabos, makukuha nato digdi sa digdi po sa pamibi na manyamon and forgiveness. No? So pigsabi ko na, forgiveness is not only the grace coming from God, but also graces na yaon po sa tuya pag kita po nakakapagpatawad sa tuya pong mga kaiwal. Si isay ka na para day ka magpatawad kang kaiwal mo. Ang Diyos nga, no? Yaon dyan sa cross is a reflection that He forgive those, no, who sins against Him. Anong sabi? No? Father, forgive them for what they do not know what they are doing. So man minsan yan sa tuya. Nakakapag igwa kita ng kasalan, di rin niya to aram by accident. Siring man yan ang sa tuya pong mga naging kaiwal, ang sa tuya pong kakaigwa kita ng sama ng loob sa inda. Sometimes, dainin da aram, ang sa inda po igikibo. Pangduha, forgiveness sets us free. No? Ang pagpapatawad, tatawan kita ki freedom. Anong freedom? Freedom of ourselves na mawara ang gabos na mga hatred, ang sa tuya pong mga hinanakit sa buhay. Nagkakaigwa kita in freedom, no? Para mahiling niya to ang totality kan grasya kan sa tuya pong kagurangnan. Ang pangtulo, iyo po ini ang pigtatao niya, pigsasabi niya to na forgiveness opens the door to answered prayers. Di ba? Sa nabasa po niya to na ama niya mo, no? Na naghahagad kita na masimbag ang tuyang mga pamibi. So, masisimbog lang ang alam sa tuya po mga pamibi kung igwa kita nin pure heart na wara nin bisan anuman na mga sabi sa Tagalog makakapag bigay ng kanyang hindrance para makaigwa kita nin total cleansing of ourselves. Ang pang-apat, ang pagpapatawad, dahil po yan choice. Yan po ay feelings. Although it's a choice, because very subjective, but most dapat mahiling niya to na dailang siya choice, but feelings. When you forgive, ang feelings mo, ano ang naging resulta kan sarong sitwasyon na nakapagpatawad ka kan sa imong kaaway. Di ba? Ang feelings mo as if you are in line or you are in the presence of God. Kung igwa ka ng kasalan, harayo ka sa presensya kan Diyos. Pero kung dai ka ng kasalan, yaon ka sa presensya kan Diyos. Kaya iyo pini mga tugang ang kahalagahan o kaimportansya kan pag namimibi kita kan tataramon na pigtao sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. No? So, everyone is encouraged, no? Na while we are journeying for this span of 40 days, ngunyan pong Lenten season and this coming Holy Week,
everyone is invited and encouraged na magkaigwa min total reconciliation sa mga tao na gusto mo na magbalik sa imo. Takita gusto man yato magbalik sa satuya pong kagurangnan. Amen. Magpamibig ka matugang, tanganin sa ko, asin sa indong atang, akoon man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamhan, nakagalang-galang ako ang mga dinudulot, migikan sa karahayan, kan sa imong pagkamatinao, asin na mga kinabaanon na tabang na tinitipon para sa mo. Mahira ka, kahiraking ang ribayan na sa buhay na daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matanos nakakaligtas, dahil asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkuran, taganing ikabalik sa mga aki mo ang kalinikan ng mga isip, nagtalaan ka ng mabiyayaang panahon na talingkas sa isip, sa mga maraot na kamauutan. Pakinabangan ninda ang mga agay sa nang bagay tangaling magdayupot sa mga nagdadanay. Kay kaibakan gabos sa Santos Angeles, sarabay kami mag-umaw sa imo daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ika ng banal burabo din kabus na kabanalan kaining mga atang na mimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa umagin hawak asundugo kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban ng sagkod sa pasyon. Nagkasya ng tinapay, sin pagpasalamat, binaakin niya sin tinaw sa iyang madisipulos na sabi, mag-ako kamugabos, magkakan kaini, tinan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, niya maning kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo, tinayo sa iyang madisipulos na sabi, mag-ako kamugabos, mag-inom kaini, tinan sa kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanan tipan, na papabuluson para sa ilusin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ika magdatong. Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagkagadarisin pagkabuhay liwat nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin boys in kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinagkanig mo, at magatubang sin maglingkod sa imo. Sinakimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kanhawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giron na makagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos man siya pagkamuot, kaiba kan sa mong Santo Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, giramdaman sa imong pagkahirak, sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwad, asin sa gabos na magadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaya raki kami gabos na mimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sin gabos santos na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig kong kahiras kan buhay din kasagkuran, mag-umaw asin magmamaraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesus Kristo. Huli sa iya, asin kaiba ni asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakaman, ang kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan. Kan mga panahon. Amen. Natakduan kan mga nakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos sa noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya, yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadian mo. Mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ang sa mong kakanan sa araw, itao mo sa mga unyan, asin patawadon mo kami sa mga makasaalan. Siring na pinapatawad niya mo, mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa mara. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga alonyaman katunungan, tangani kaming natabangan kan sa imong pagkahirap, pagintanin talingkas sa kasaalan na sinman ligtas sa kabos ng kaporisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesus Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesus Kristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imo mga apostoles katulinungan, iminawalat ko sa indo, ang sa kong katulinungan, itinatawag ko sa indo, hari paghilingan sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin mapagkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabuhay sa naghahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katununungan kag kurang ng danay na mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo nin katuninungan. Peace be. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, taawi kami nin katuninungan. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, paladan ang inaapod sa mga pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtarang kasana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Awa kasundugo ni Kristo, magtira sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus, tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo,
tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurang na winaras sa mo kaining mga misteryo, maging paagi na mantang kulpami ang mga kamagutan, makanood kaming mamuot sa mga langit no na bagay, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon kamo, kan Ama, asin aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na sa tuyang misa, daranin indo, ang pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa giraray po, maray na aga sa Indogabos. Maray na agaman po, Oto.